Croeso cynnes I seremoni Gwobr dysgu Creadigol Carolyn Davies. James ydw I. Kate ydw I. A Richard ydw I. Ni oedd cast o'r Heliwr Pili cynhyrchiad gan Theatr y Nog a wnaeth perfformio llynedd I dros 50 o ysgolion ar draws De Cymru. Llynedd oedd y 10 blwyddyn ar hugain y bydd Theatr y Nog wrthi yn creu prosiectau dysgu creadigol I ysgolion. Sefydlwyd y Gwobr hon cof Carolyn Davies, cynghorydd celf a drama I athrawon Abertawe ac cyn cadeirydd bwrdd rheoli Theatr y Nog. Mae'r Gwobr hon yn dathlu'r holl waith creadigol sy'n cael ei creu gan ein hysgolion o ganlyniad o weld ein cynhyrchiadau. Gobeithio eich bod wedi cael y cyfle I wylio'r 3 fideo ar ein rhestr fer. Os na, ewch i'n sianel YouTube I weld y gwaith gwych mae'r plant wedi creu. Cyn I ni gyhoeddi'r enillwyr, hoffem ddiolch yn fawr i'n partneriaid ar y prosiect. Amgueddfa Genedlaethol y Glannau, Amgueddfa Abertawe a Technocamps. Ein cyllidwyr Cyngor Celfyddydau Cymru a'r Colwynson Trust. Diolch yn fawr hefyd i'n noddwyr, cyfrifwyr Car Jenkins and Hood, Fantasia a Technocamps, ac am gynnig gwobrau bendigedig. Ac wrth gwrs, diolch enfawr I chi a'ch athrawon am greu gwaith mor anhygoel. Reit, ymlaen i'r busnes pwysig, yr enillwyr. Drumroll os gwelwch yn dda. Yn drydydd, ysgol gynradd Blaenymaes. Yn ail, ysgol gynradd, Glas. Ac felly, yn gyntaf, ysgol gynradd Cwmafan. Llongyfychiadau mawr I chi gyd. Daliwch ati I greu gwaith anhygoel ac edrychwn ymlaen I weld eich ceisiadau tro nesaf. Hwyl! Hwyl!